Zaman, insanlığın adını öğrenmeden önce yalnızca toprak vardı, rüzgar ve güneş. Ve Afrika'nın kalbinde yaşam nefes almaya başladı. Bu topraklarda yeni bir yolculuk ortaya çıktı. Güçlü değil, hızlı değil ama farkında. İzledi ve öğrendi. Bir taş, diğerlerinden farklıydı. İlk kez doğa biçimini değiştirdi. Tesadüfen değil, ellerle. Su yaşamı taşıdı ama her yaşam tehlikeyi de taşıyordu. Burada her yudum bir kumardı. Zayıf değillerdi ama doğa her zaman daha güçlüydü. Aynı suyu paylaşmak, farklı kaderlere bağlı olmak demekti. Kaç ya da olduğun yerde kal, bu çağda düşünmek bile bir bedel gerektiriyordu. Bazıları gözlemledi, bazıları bekledi ve bazıları avlandı. Zamanın tek bir nefesinde her şey patladı. Toz, çığlıklar, hareket. Hayatta kalmak tek kuraldı. Herkes geri dönmedi ama yaşam devam etti. Bu hikaye burada bitmedi. Çünkü öğrenenler hayatta kaldı ve zaman izlemeye devam etti.